Rugya kita kadya sa Barangay Santa Cruz, Pandan, kung sa diin marapit ang boundary kang Aklan kag Antique. Kag sa kadya, makita natin nga rugya man ginabutang o kung ginahog ang 24 ka mga Antikenyos nga nagalin sa mga narisari nga lugar sa Aklan, ilabiranggid sa isla kang Boracay. Suno sa mga opisyales kang Barangay Candari kag Santa Cruz sa Pandan, mayad man kuno ang andang nga sitwasyon. Tinagayo ka bulig ang sa ibabaw, nagbulig, nagbaluntir lang kami dyan sanda nga makabulig. Kada adlaw, kada gabi, adlaw gabi. Katiniis man namon dyan sir, kay kapinulaw kami para sa kananda mamla. Para nga naluoy man kami kananda, ibabay dyan. Kasunod man sanda sa amon nga ginaambal. Okay man na sanda dyan, bustanti man sanda sa kaoy sanda dyan, nadarham man sanda doon ano dyan. Ada mayor, ada speed, mga kuan. Ang kutod niya, mga opisyal man sa babaw dyan, nagragto mo sila, itaraan sa mga padarham sa ka mga pagkain, bugas. Halos mo daw sir, kami andang tao man dyan sa mga okay rin kung sandaman. Wala pa sila problema man, na pabilyan na, nga, is na kuli. Ay nagkatiis lang kamo, magbuot lang, makaulig ka mo. Rudya kaya bulig ka bantay sa boundary along Candari kag Santa Cruz. Pag may nakadetain kami Rudya nga mga stranded nga di bali 25. Dugang ni Barangay Kagawad Noble, mga mayors kakabanwahanan kang mga na-stranded nagabulig gid kay nagatugro kaandang kinahanglanon. Andang mga mayors and the officers nag-aragturo dyan, nagtaot bulig. Labi na gid sa unahan parte, kay mayor, sa kay gob, tanan nga mga bulig, nang abot kay ina, mga malong, may vitamins, bugas, dilata, banig. Duro gid nga salamat nga wa mananda na pabayan ang andang nga mga constituent ro dyan nga naka-stranded. So, ang sitwasyon kang na-stranded or na-quarantine, kang mga tao nga nagharalin sa may Katiklan. So, ang mga government nag-provide kang mga facilities nanda para makadangat o makaabot sa 14 days nanda nga quarantine. So, ang andang food, gina-provide kang andang mayor, andang mga kapitan, na kung sa diin sa andang barangay na nahanungod. Sa pamilya kang na-stranded from different municipalities, okay, ang inyo nga mga tinawo udya or sa pamilya ka mga tao udya, okay, hindi ka mo kabalaka kay ang inyong inyong kabugtuan or inyong pamilya kay makakaan sa 3 times a day. Kag ang andang sitwasyon okay dahil na-provide man anda nga kinahanglanon kang aton mga gobyerno. Thank you sa pag-provide kang kinanglanon kang mga na-stranded nga tao diya sa amon nga barangay. Nagapangayong man kadugang nga bulig si Kapitan Castillo para sa mga na-stranded. Kasi ang may mabulawanan kag maaluan nga kabubuton nga magtugro pagid or magbulig pagid sa diya nga mga tao nga na-stranded sa 14 days nanda nga pag-stay diya sa may barangay Candari or barangay Santa Cruz. So, kapangayo kami inyong bulig. Agod sustentuhan o kung mabuligan pasanda dyan ang mga tao. Kagin pamangkot namon ang mga na-stranded, amudya ang anda mga panugidon. Pagdating ko sir sa galing Pagto sa Katiklan, pinalabas na kami. Tapos mga checkpoint sa Navas, pinalabas. Pagdating sa Candari, na-lockdown na. Hindi naman ka alam sir kung ano ng sitwasyon pala sa Antique. Basta yung mga pamilya kung suportahan lang mga kapitan kung ano ng kay Gob, galing kay Gob sa mga support galing sa pamilya ko, okay naman ako dyan, suportahan din mga mayor at mga kapitan sa mga pagkaon. Basta mga pamilya ko ilayo lang, basta suportahan din yung pamilya ko. Ang aton lang maipaabot nami man ang amon nga sitwasyon dya. Garing ang amon nga sitwasyon, hindi naman mamanan ang sitwasyon kamon pamilya to sa amon nga lugar. Ay ang aton na mga kabataan to amo ra ang ginaw likid tuged okay lang kami dya sa amon nga sitwasyon. Ang aton ng kabataan to sa barangay Baghari amo lang ra ang paminsar ko kaya mayad gani ang amon nga mayor nga
sa Barbasa, Mayor Jerry Nicor, amo nagagto dya sa amon, kag amo to ginpadara kong akin nga bugas kag ang kwarta para sa akong bataan. Mo lang raman pasalamatan lang. Ay ti wat mga ubra pa man kami kay ti na ano kami sa inakog na magi. Diwat nimo gid kami kaya madya kami anay sa ano sa barangay Kandarin. Rugya kita kadya sa Santa Cruz Elementary School sa Pandan kung sa diin naka-hold man ang 36 ka mga anti-kenyos. Sa akin pamatyag man daw okay man sa dahil ginatawaan man sa dait ang goods nga halin sa ibabaw dahil kainagani may nag-abot nga goods nga halin sa Diocesian Social Action Center Antique. Kintawan sa dalawa kasako nga bugas man kag kumot kag mga goods. Ay gobernador tudot kadyaw nga kumot kag mga gulay nga halin sa DSWD. Duro man ang nagaabot diya kada adlaw nga nagasuporta para sa anda. Murag nga siguro hindi man magkabalakang anda nga pamilya dahil ginaasikaso man it aton gobyerno ang anda nga kailangan o diya sa Barangay Santa Cruz. Parti sa support sa LGU halin sa Pandan, nakalagbok man dire, okay man ang suporta sang Pandan. Halin sa mga lugar sang nasuspended nga ni ana lockdown halin sa Katiklan nga taga Kulasi. Lagi-lagi man nag-aksyon man ang ilang mayor nagpadala man dire sa mga kinahanglanon sang tao nila. Pag dito sa piyak naman ng eskwelahan may dito bag tatlo ka compose nga area nga na PUM daw person under monitoring naman sila. Ang sa provincial government amo tong mga una-una gid nag-abot amo tong mga kaldero ug mga bugas ug mga dilata amo tong una-una nga nag-abot dayon tapos sundan day mayor sang Pandan. Nag-hold kami kaya sa Barangay Santa Cruz at imo na ng bali 29 kami kabilog at sa mga sitwasyon man okay man kami dyan at napanawagan ko sa mga ako mga pamilya na bilin sa Barangay Valderrama Kulasi Antique okay man kami dyan sa among sitwasyon. Duro mga na paabot na mga ayudang dyan inunagid sa Pandan kay Mayor Sanchez. Tapos sunod sa amon nga kay Gob, alin sa kay Gobernador Dudug Kadyaw. Tapos sa amon nga barangay captain at sa mga mayor namon nga si Joji sa Kulasi. Kagduro mga ayuda na paabot dyan sa amon. Rugya kita kadya sa Buwang Primary School kung sa diin naka-hold man ang 13 ka mga anti-kenyos nga nagalin sa Katiklan. O dyan, nakita niyo man nga ang aton dyan room dyan sa Barangay Buwang Primary School. Bali dyan ta sandagin house as of now. Ang 13 ta sandaya kag okay man ang andang sitwasyon hay naghalin man ang anda nga pagkaon gin shoulder man ni Congresswoman Governor Kadyaw. Kag o dyan, makita man nga sa pagkaon wa man ta problema kay ang barangay council nagaabot man sang amon nga maabot kung ano man ang amon makaya gina-share man namon sa anda kag ran lang kag duro-duro gid nga salamat kay Gob sa anang assistant kay mayor kag sa jaman sa Banwait Pandan sa mga SB tanan nagabululig para lang ma-cope up ang dyan nga mga sitwasyon sa kay Governor Kadyaw, kay Congresswoman Lauren Ligarda, duro-duro gid nga salamat sa tungod ay wa mo gid kami ginapabayan ang imo mga kasiman madya sa Antique, duro-duro gid nga salamat. Kay imaw natin kadya si Elpidio Barbecho, sangka security officer sa Boracay. So kamangkuton natin tana no kang sitwasyon ng darigya sa Buwang Primary School. Nung 23 kayo ng umaga kami dumating dito sa Boracay. Hindi pagdating namin dito, lockdown na. Hindi na kami nakalis. Pero pagdating namin dito, okay naman. Ang sitwasyon namin dito is normal situation.
And then, yung mga kasama ko okay naman. Sa pagkain, okay naman. Sa higaan, okay. Sa tubig, sa CR, okay naman po. Wala naman po kaming problema. Salamat po sa aming mayor, sa mga LGU, and then sa pinakabahol gid na ako napasalamat kay Governor Dudut Kadyaw, Congresswoman Loren Ligarda, kag sa mayor namon dya sa Pandan amon na siya ang nasa amon jurisdiction dito sa Pandan. Salamat. Sa piyak nga bahin, naabutan man namon rugto ang mga fish dealers nga nagalin sa banwa kang bugasong kag tibyaw nga naghatid ka anda isda sa borders. Suno kay Mr. Villanueva, sang ka fish dealer, okay lang man kuno kay masunod lang sanda para man dya sa ikamayat kang tanan. Wala man kita mahimo kung amo man na inano gobyerno. Sunod lang kita basta ano lang. Sa kamahiran man lang na. So, amo na lang sir, ang imo mahambal sir sa patas mo nga mga negosyante. Kung ano sa ilang ginahimo nga sa kamahiran, siyempre mo naman naton tanin. Kamahiran man sa atong lawas. Na wala matabo. Sa mo ba lalo natin sa maglabag. Dangan man maglabag ta krite amo ra man nanda. Okay lang, basta patuloy lang aman ng negosyo bla. Ito yung global negosyo ay. Okay lang. Rugya kita kadya sa border kang Lindero, Libertad, kag Buruanga Clan, kag sa kadya kaimaw natin si Doktora Teresita B. Escondo, MHO kang Libertad. So far, wala pa man kita naka-develop na any mga signs and symptoms. Okay lang ang pagpadalagan, pag-monitoring ng ating mga barangay health workers, ating mga BHs every barangay. Kung sa border, so far, may nag-duty nga ating nga BHs sa barangay. Ang barangay nga dyan is the boundary of Aklan at Antique. However, ang duty is sa plano naman each barangay, we have 19 barangays sa Libertad. So half of the barangays will undergo shifting digya sa border. Hindi din papasidlin but whoever nga magmasilid pala from Aklan nabda sa Libertad. Amo man to natabo sa border kang Nabas ang Pandan. Gapangabay si Dr. Teresita nga sa kadya masunod gid sa mando kang gobyerno. Kung ano na ang ginapa-implementa sa babaw, sundo natin. Wala kita tila tinigo-nigo anay. Hay, in kaso kung ano matabo, sila masabat, ako si Mayor. Kag bilog nga Libertad, patay kita. Suno kay Doktora Teresita sa una pa lang kulang sanda sa gamit. Pero sa tulad, duro rin ang nag-donate. Kang primero naman nga duty yan, sa tutuod lang, kulang ito naman mga PPEs. Una-una, ang gloves naman, wala gid. Ang amon nga mask, wala. Aside ka sa pagkaon, kakajatan ng ori, duro ta na pagkain ron. So, kung naman may garabot yung mga alcohol, kahapon lang, 3, 4, ginapicturan sir. Kada abot rin yan, napicturan naman i-post sa Facebook. Thank you sa mga kung ano dyan. Na-post naman na kung may mag-abot rin yan mga donations sa Lisa Province. Alcohol, may sabon, ang gloves, ginaano ko, ginapa-athagid sa mga tao, especially sa Libertad nga, kung pwede, mahimunong sa balay. Kami, may curfew kami, 8 p.m. to 5 p.m. Every barangay, may gagwardya. And hindi papagawon ang senior citizens kag ang below underage. Wala kami, may liquor ban kami, may wala sugal, tanan nga mga din-implementar kang ato nga PNP. Kag ginhambalansan da nga, bawal magbuwa amukaran. So amura ang aking mensahe sa Ligya, kag sa bilog gid nga probinsya kanti kag company all over the world. Ato na bisitahan ang sitwasyon rugya sa northern borders kang probinsya kang Antique kag nakita natin nga matawhay man ang andang sitwasyon. Nanarisari nga mga katawhan halin sa gobyerno probinsyal sa pagpanguna ni Governor Dudut Kadyaw, Deputy Speaker Loren Ligarda, mga mayors kag private individuals ang mga nagburigay para matuguan bulig ang aton mga kabugtuan nga Antikenyos nga na-stranded kag ginhold sa tagsa-tagsa kang mga borders para
mag-undergo ka 14-day nga quarantine. Ang nga mga pamaagi nga ginhimo kang aton gobyerno para nga maprotektahan ang mga antikenyos dya sa probinsya. Padayon kita sa pag-uligmat kag magbinuligay para matapna ang COVID-19 pandemic.